Prabjin pen councilor tum adoi hoyalam ki pajut serak nangji. Jongsi pajut hekte pulote rat kachasonga hut komatni arengahu sodak pulote councilor tum si adai chen nangji pu KSA tum kithe. West Karbi Anglong District Karbi Students Association la pen kolonga arada tum pen adoi hoy alam ki pen apran kedama puthak ningdu kachapaklan. CM Ronghang Sanghua Phan adoi hoy alam ki pajut serak nangji. Jongsi pajut hekte pulote rat kachasonga hut komatni akarbi jongsi arengahu sodak pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen adai chen nangji pura KSA sarthi Ronghang pen kachungkrin po. West Karbi Anglong District Karbi Students Association la pen kolonga radatum chelang chingrum ponsi kedam tang ni phaiser kebarni tapada hawaralong aduya hoya puthak Karbi la pen khasiatum pen penang an longlelan ke puthak ronthama chadanang kok sedolo la sohud inura Karbi me thangalong rilong pat me thangalong le kacharai kom dona jok kalitang oriwal timuk apran kedam nang kok labang so puthak alang ni tum ningdu chupaklang Lapuson si West Karbi Anglong District SE Emephu sarthi Ronghang pen herang kiang nu kaning jepon ateng pulutang te Karbi Anglong Autonomous Council along kachari thip atung longle phelang kacharai kom je jakong du tangte non lapusona kisung kachatong nang ke kupiapo Lapuson Karbi arada tuma kisung kachatong nang ki ningduk meme binong Lapen give and take policy Meghalaya Phan ki PG pu along Karbi Anglong along le pilong le lapen nitum Karbi aradatum chekroidon thekte pusi ningjepo Lapen Karbi Anglong Autonomous Council's EM Dr. Tuliram Ronghang aphan setami me meeting along tin Karbi Anglong along ki tujeng patjerta Meghalaya Phan long le pitek thepu kaning jepon ver lasi adui hoyalam ki pajut serak nangji Jongsi pajut hekte pulote ratsi chasongji lapen rat kachasong along kupinia kesung kachatong ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen adai chenang jiputa ningje pontu dongka mukamben bezon rongpi news fast Karbi Anglong asam arlo sido thai san itung ke 6 sidol arlo sido potke itung ke long lip elangke nitung ke pidekti Karbi arat pidekti lapen ki tiatra ke bang jilanga chadon don dekte asam sarkar tumjong si pingtung pik Meghalaya Phan give and take PG perte itum pudun thai be sonvet sa 6 sidul arlo along leke itiat ek NCP nong le kaprek non 6 schedule area along le pita nitum yang puduna thai be sa 6 schedule area along leke nitum kitiata Karbi Anglong arlo along leke in 1 inch tan itum pidekte asi labangso ahongjai la so media pen pachini kang tung ke Karbi Anglong Autonomous Council honorable CM sar phantame nang li kai ke ta ningjeber alam the je Meghalaya Phan 1 inch ta longle pithekte polam nangke sila nangli lam ke kai ke ta Kadu kabeta chini nang lige asila chak lo potangte karpita karkli kli potsi ningke do lapen Karbi arat ang lipan ningke do la sila bangso problem sa bang tong sikot pen permanent solution ke wanje fansi Karbi arat nang chong hongding lo jong si wan thekeret pulotangte Karbi nang thurpo hala so ki thur arni bangke kumani bangke aprandam ji kumani bangke hospitalized simanji has adai ke Karbi arat tum tong adai kali lake Karbi Anglong Autonomous Council lapen lake asam sarkar tum se adai busi itung Karbi lo charle song mane Karbi arat pen ke jongdam dam border along tapada long itung kaching honna korte orel timung alangli border along kaching honna join alang la fran dam nang lo si nilitum inila bangso afran dam apoil tum ningduk lo lapen kewanging lang kami tuning nila je Karbi Anglong tim Karbi Anglong CMM tu dame justice man proposi nirtum kolonga radat ahin tante tuning nila